Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian rukun mandi. Rukun mandi nggih, di dalam ini kitab ada 2 rukun. Di dalam kitab fikih yang berbahasa Arab rukun mandi itu ada yang memadahkan 2, ada yang memadahkan 3. Kalau pendapat Imam Rafi'i nih, mazhab kita Syafi'i juga, cuma ada namanya Imam Rafi'i. Nah, Imam Rafi'i berpendapat rukun mandi itu 3. Adapun Imam Nawawi ulang, Syafi'i juga, Imam Nawawi berpendapat rukun mandi itu ada 2. Jadi Imam Rafi'i 3, Imam Nawawi 2. Nggih, cuma insyaallah ada aja tambahannya ada. Nah, jadi ada yang memadahkan rukun mandi itu 3, Rafi'i namanya. Ada yang memadahkan rukun mandi itu 2, Nawawi ngarannya. Nah, kayaknya kita lihat musannif pengarang tangga ibadah sidin mengambil 1 dengan 2. Cuma ada tambahan. Nah, 3 aja jadinya pulang tah. Nah, nggih. Nah, ada di antaranya nang langkar nang bagus. Apa ya nang langkar yang bagus? Yang pertama nang langkar yang bagus pangantin babinian. Jadi siapa-siapa nang kawin nggih ditekankan lawan babiniannya malam pertama takuni laki saurang berapa rukun mandi pinta. Ini mudahan mendengar babinian ada juga kadang bujang-bujang gitu ta. Bujang tahun 80. Nah, dinta. Atau pian suruh anak pian atau cucu pian. Siapa anak babinian, cucu babinian munya kawin malam pertama ulah pertanyaan lawan laki pinta, kak umpama di kiau kakak nih lah pinta, abahnya tuh belum beranak lagi yang kadi kiau yang tuh sayang lah lain yang kuyang tuh lain nggih yang apa deh ulun umpat betakon malam ini boleh lah ujar nang pangantin lalakiannya boleh benar. Nah, panang ditakunakan nggih nang ulun takunakan kada bapak aika berapa rukun mandi wajib. Nah, ranai nang laki kada tahu dingai. Nah, ampun maaf kalah mun pian kada tahu belum kayak apa pian mengumpuli ulun malam ini kadini ampun maaf sebelum akad nikah ulun milik abah ulun, setelah akad nikah ulun milik pian. Nah, cuma pian berhubung pian kada tahu di rukun mandi wajib atau niat mandi wajib ampun maaf dulu pian belajar dulu. Jadi malam ini kawakah jangan menggetuk ulun karena pian maras pinta suruh belajar pinta. Nang laki pintar buka saya Google dapat tam. Nah, juga nang bagus itu belajar juga pang, belajar nang subuh Kamis nih lah belajar perukunan. Nah, 1
Jadi ulun menganjurkan babinian-babinian yang kawin malam pertama takuni laki mandi wajib rukunnya. Munya perlu sampaikan niat-niatnya apa-apanya. Satu. Yang kedua, ulun menyarankan nggih pangulo-pangulo di kampung-kampung nih. Ulun menyarankan mun kawa sebelum akad nikah, nggih mun kawa ditakuni mempelai lalakiannya berapa rukun mandi wajib. Nah, cuma tatakuni orang mengaji subuh Kamis. Apa ada anu pangulo Imam Nawawi ka Rafi'i kah? No. Han alim gala. Ada gampangan murid guru Anor. Ada kawa. Oh gitu. Tadi cabangnya 2. Jadi jar pangulo tasarah aja Nawawi ka Rafi'i kah nang mana? Ulun pangulo wae Nawawi kada ingat. Rafi'i kada tahu. Nah, rupanya waktu mengaji Kamis guring ingin 2 pemulaan aja mendengar. Nah ulun menghendaki pengulo tuh kayak itu. Ini ada pengulo kayak ini, ada kejadian ada, cuma kada seberataan tetamu. Cuma ulun senang tetamu nang kayak ini sebelum akad nikah pengantin empat batakon lah kita pakai kan berapa rukun mandi wajib. Limbui paluh pengantin. Pak ada kegempangan supannya tuh nana mulah limbui. Napa ikam kada tahu? Apa nih wajib nih? Munya ikam berkumpul laki bini, berarti ikam wajib mandi. Kita semalam sudah belajar apa-apa yang maulah wajib mandi. Nah, ketika ikam wajib mandi, berkumpul laki bini, terima apa kada tahu rukun mandi wajib. Bertambah ranai pulang limbu ya loh. Nah ditata. Yang maras itu guru yang membawa. Apa kawan pengulo? Ujar pengulo anu guru nih warga pian lah. Sekampung lawan pian lah. Inggih pengulo ay. Apanya kada tahu rukun mandi? Inggih. Anu guru wae inya kada mengaji juga sako ulun membuka pengajian nya kada turun juga. Nah, dinta kejadian sama itu. Nah, jadi satu bebiniannya malam pertama, 2 pangulu sebelum akad nikah. Nang langkar itu keluarga. Ya kah? Keluarga sambil belajar akad nikah sambil ditakuni berapa rukun mandi. Nah kita lihat yang pertama dari 2 rukun mandi kita umpat Imam Nawawi. Yang pertama adalah niat. Nah kada mau mandi kada berniat. Niat itu jar di kitab membedakan antara adat dengan ibadat. Karena maunya cipoy aja, bakuboy aja kada berniat, apa gerang bidanya lawan mandi hari-hari. Kan kita pagi mandi, sore mandi. Ulun bisa betakon orang tua. Tak kumpul di akikah. Ulun ini mengambil ke hintalo. Sidin mengambil ke kambing. Jadi jar orang tua nih guru Anor hintalo kabian. Nanti maksudnya pian mengambil hintalo kah? Kada ulun panghintalo. Artinya pian makan hintalo kah? Ijazul hazab membuang kalimat. Hintalo kabian. Wah kambing pian lah. Ulun angsol sama itu. Anu jar ulun orang hulu sungai. Kami ini mahir tang pagi, tang hari, malam.
makan pagi, sarapan pagi, siang, malam. Kami mahir iwak. Masuk pesantren, hintalo, iwak karing, tahu tempe, tabulik. Hinta, punya ada ayam di saruan aja. Nah, dinta. Jadi kita mahir daging. Kalau orang Arab dasar mahir daging. Oh, itu guru lah. Kada darah tinggi, kada darah. Itu kada darah tinggi kada. Pian kae makan jala kambing. Wih, jadi dia kambing takutan di aku. Wah, hebat nih. Dinta berapa umur kae? 80 aja dia. Oke, bonus bener gini. Dinta, apakah rahasia panjang umur? Ujar sidin 2 buting. 1, bangun sungsung dan mandi sebelum sembahyang subuh. Mandi sebelum sembahyang subuh. Kita 1 aja sidin. Yang kedua hendak guring, minum banyu hangat kuku campur madu sesendok. Itu aja jadi amalan ulan. Itu tak hendak guring madu sesendok, bangun guring sungsong, mandi sebelum sembahyang subuh. Anu jur ulun mengetahui madu asli ya Pak. Kita takutan kalau madu nang bercampur gula putih, gula habang atau apa. Kadang ngalih kada jizin meminandui madu asli itu. Punya bawa ke rumah bini sarek. Nah ya ayolah. Rupanya ala biu juga sih sekalinya. Nah dia kada kawa ala biu nang tuhani kalah nang anom. Angge. Jasidin yang penting madu. Betakun asli kada aslinya, yang penting madu jasidin. Nah dia dicampur ke banyu jasidin. Kada asli juga kan banyunya secangkir. Maulah kada bercampur. Bujur juga lah. Nah, jadi nomor 1 niat. Apa fungsi niat? Membedakan antara ibadat dengan adat dengan ibadat. Karena munya kada pakai niat mandi, kaina kayak mandi pagi sore, mandi adat. Kita seberataan kan mandi kayak makan, minum, mandi. Itu gawian kita hari-hari. Nah, supaya mandi itu jadi ibadat, maka pakai niat. Kada mau kada berniat. 1. Yang kedua, fungsi niat. Mengapa ada perintah niat? Nggih. Fungsi niat, hikmah niat, rahasia mengapa agama menyuruh berniat. Yang kedua adalah membedakan mana wajib, mana sunnat. Kan ibadah itu ada 2, ada ibadah wajib, ada ibadah sunnat. 4 batakon ulon mandi hari raya berniat kada? Nah berniat. Mandi wajib makin nyai berniat. Hari Jumat mandi Jumat sunat, berniat kada? Berniat. Nah mandi sunat aja berniat, apalagi mandi wajib. Nah jadi sama ini aja faidah fungsi niat. 1, membedakan antara ibadat dengan adat. Nah kemudian si ibadat ini pecah 2. Ada ibadah wajib, ada ibadah sunat. Nah, mengapa jadi disuruh berniat? Supaya terbeda mana wajib, mana sunat. Sama itu. Jadi alhasil mandi wajib berniat. Nggih, kada mau kada berniat. Nah, nomor 1. 1 niat. Meletakkan niat itu waktu mula membasuh satu suku itu 1 juzu dari anggota badan. Jadi meletakkan niat itu waktu
mula-mula membasuh satu suku dari anggota badan, namanya muqaranah ngarannya. Jadi antara af'al dengan niat, antara gawian lawan niat itu berimbang. Kita mulai mana kita satu sukunya nang langkar itu satu sukunya itu mulai kepala. Jadi kubui kepala, dalam hati sahaja aku mandi wajib satu suku kepala atas. Inya badan kita ini yang paling mulia adalah kepala. Kepala kita nih raksun nih, nah kepala ini paling mulia. Oleh karena itu kita punya berabah nang kita bentali pasti kepala. Ada burit dibentali. Bahkan daraan nang dihilimi kepala. Kepala ini mulia. Telunjuk nih nah ditunjuk ke muha kada cocok. Oleh karena itu ulun senang lawan orang Jawa lah. Orang Jawa tuh bisa menggunakan jempol ini nah. Anu pian jar, pian. Pakai itu nanya nah. Kadang nang situ baca jar. Ikam, ambilakan itu tuh. Ini tangannya ricok-ricok. Memerintah. Ini bahasa Arabnya sababah. Sabaya subuh itu artinya mencela. Karena orang Arab itu punya mencela, inya menggunakan telunjuk. Kada bakal ikam nih jar. Apa ikam kayak itu jar? Nah ini telunjuk nih. Inta. Jadi menggunakan telunjuk nih sedikit agak kasar. Inta. Pahamai kelak ke kita nih, ke kita. Nah kalau ibu nih agak tersopan. Jadi anu silahkan makan pian. Anu silahkan anu pian kawakak berpindah. Nah gunakan jempol diteta. Jadi oleh karena itu telunjuk ini menyata kamuha kurang bagus karena kepala kita ini paling mulia. Nah cuma ada ulun sarankan bagi orang nang bawaswis tuh di kamar mandi itu kademayu 10 menit. Hendak sabu perapat jam, hendak setengah jam. Munya mau sidin masuk selesai. Nang lain ke betang sungai beritaan. Sidin ampun kamar mandi itu. Nah dengarkan ulun nang bawaswis. Apa membawaswis ini memberi supan nyaring lah pulang. Di betang sungai nawaitul gusla kubui biasa pulang. Apa nyaring? Bini ini supaan bener. Mau bini tunjul lagi ke sungai. Sekali timbul lillahi ta'ala jar. Nah itu kan kada dikajut ngerenya. Nah itu sama ini aja yang bawaswis culup jari ke kolam. Ya kah? Atau culup betis ke batang sungai. Kan jari ini kan juzuk badan, betis juzuk badan. Jadi punya mandi di kolam, cuma kolamnya 2 kolah lah. Nah ditata, nah culup tangan, imbah culup sahajaku mandi wajib. Nah selesai, tinggal ngubui ya lagi. Inta, anu kita ini takutan rasa taduhulu niat hanya rebak kubui. Padahal imbah ya inya kubui dulu sambil berniat. Cuma karena orang bawaswis menuruti bisikan syaitan nang allaji waswis fi sudurinas, lalu berulang-ulang niat mandi wajib gitu. Munya di batang sungai culuk betis sali diangkat hilang betis buaya salinya. ada beresa sama itu. Ujar wallahu alam, kemudian selamat dunia akhirat amin. Jadi orang nang ditangkap buaya itu jar seorang jangan begagah. Mudah kayak pasrah kita. Nah cuma gunakan jari kita masukkan ke hidung buaya. Kada itu nih pak tangkapnya. Kita jangan melawan, nyegencang inya.
Nah jadi pasrah aja ditanggungnya. Cuma gunakan jari kita masukkan ke hidung buaya. Nah kucik je bagaimana nya malapasnya nya gelianannya tetawanya aja nah talapasnya punya percaya hungang kada tuh bujur sama itu anu masukkan ke hidung kan hidung enggak punya ke matanya kalau kenyanya bepijim ulang ke hidungnya kan beluang hidungnya kan nah pada betah kada dilapasnya sama itu tak buaya ditangguh ikam nijar macangan mati disambar buaya ampe orang hulu sungai ma iwak pindah ke gunung sekalinya mati di gunung karena cangkol itu hicapnya buaya tatap buaya dasar cirinya lah. Nah sudah. Nah, jadi alhasil jari masukkan ke kolam atau batis randam ke sungai sambil berniat sahajaku mandi wajib bagi orang bawas wis. Cuma dangarakan ulun yang paling abdal mukaranah niat maimbayakan niat mengubui adalah mengubui kepala karena kepala ini paling mulia. Anu dahuluakan nang sesuatu yang mulia sama itu. Jadi sekali lagi waktu berniat ketika mengubui juzu tadi itu waktu berniat andak niat di hati nadinta. Jadi andak niat di hati waktu berniat ketika mencelup tangan merandam batis atau mengubui kepala itu waktu berniat. Tempat niat di dalam hati bukan di montong dinta faidah niat membedakan antara ibadat dengan adat membedakan antara wajib lawan mandi sunat nah sama itu niatnya nah ada niatnya seperti sahajaku merangkatkan tuh menghilangkan minta rapa'a itu kan naik inta. Jadi oleh karena itu cocok kita orang betahlil orang bejikir inya munya nang la ilaha itu naik ilallahnya turun jadi la ilaha illallah jadi la ilaha itu naik ilallahnya turun turun itu isbat naik itu mengangkat itu kan mencabut menghilangkan rafa namanya rafa oleh karena itu ada istilah kedokteran ad-dafa aula minar rafa menolak lebih bagus daripada mengangkat karena munya mengangkat berarti mantuk karena diangkat menolak itu supaya jangan karena nah kalau bahasanya lagi pencegahan lebih bagus dari pengobatan kata-kata pengobatan itu berarti orang tuh garing ada garing yang bagus itu pencegahan lebih bagus dari pengobatan. Kalau bahasa pondokan sama ini pondokannya menolak cinta lebih bagus daripada memutuskan cinta. Oleh karena itu jangan bermain cinta. Dan tidak ada cinta sebelum akad nikah. Ingatakan tak nang babinian kalau lakian kan gitu. Jadi cinta-cinta itu kadada sebelum nikah. Cinta itu andaknya setelah nikah. Munya ada orang berpada cinta sebelum nikah itu adalah syahwat. Nah, rinta. Jadi munya ada babiniannya lalakian berpada anak ohibbuk aku cinta ikam. Ya kah? I love you. Sarang hiyo kan sarang tauman kan katanya bahasa Koreanya tak. Nah dinta. Jadi kadang alih ada
pian munya cinta lawan ulun, handak ulun anu carii abah ulun. Nah, langkar. Anu guru ta'aruf. Bulihlah ta'aruf. Ya kah? Jangan berpacaran. Karena kadada istilah cinta sebelum akad nikah. Cinta itu pasti setelah akad nikah. Sama itu istilah adalah istilah rafa itu merangkatkan itu menghilangkan hadas besar nyemak janabat bang seluruh tubuh fardu karena Allah Ta'ala. Nah dinta jadi hajaku merangkatkan hadas besar atau menghilangkan hadas besar seluruh badan, seluruh tubuh fardu karena Allah Ta'ala. Dalam hati nih, dalam hati. Lapasnya ada. Lapas niat nawaitu rab al hadasil akbari an jami'il badani fardan lillahi ta'ala. Ini termasuk niat nang panjang. Dinta. Kalau ulun senang niatnya agak pendek. Nggih agak pendek. Napa niatnya yo? Nawaitul gusla fardan lillahi ta'ala. Tahandap sedikit. Nawaitul gusla fardan lillahi ta'ala. Sahajaku mandi wajib karena Allah. Nah, cuma masing-masing apa pian kebisaan, pian kenyamanan. Nang iyanya kamahiran kebias. Ulun burui mahir panjang. Ulun burui mahir handap. Inta. Ulun mahir nawaitul gusla. Nggih nawaitul gusla fardan lillahi ta'ala. Kalau di sini nawaitu rab al hadasil akbari an jami'il badani fardan lillahi ta'ala. Agak panjang tinggi. Cuma punya pian mahir ini silahkan saja. Nang handap tadi nawaitul gusla fardan lillahi ta'ala. Saja kau mandi wajib karena Allah Ta'ala. Nah mandi wajib sudah berniat sudah. Nah dinta nang kayan dinahu juga naibul fa'il ya. Padahal nang panjangnya ada alladzi maf'ulil ladzi lam yusamma fa'iluhu. Cuma kepanjangan dimuntong. Nah dinta kepanjangan dimuntong. Jadi mengangkat hadas besar. Jadi sama ini orang berhadas tuh orang igatnya menurut maknawi bukan hissi, penglihatan malaikat bukan penglihatan kita manusia. Lain najisnya ada hadas, ada najis. Najis itu igat secara hissi dan igat secara maknawi. Kalau hadas igat secara maknawi, cuma kada igat secara hissi karena kada kelihatan. Di kitab hadis itu pernah Abu Hurairah sidin janabat cuma belum mandinya kan belum sembahyang juga. Rupanya ketemu Nabi Muhammad, buka Abu Hurairah nih buka. Kada biasanya buka. Ketemu Nabi, ujar Nabi Muhammad, Abu Hurairah, napa ikam tadi tang buka? Melihat aku ketakutan. Ulun Nabi belum mandi wajib. Sama itu supan lawan Nabi. Nah, di sini dalil bahwasanya mandi wajib itu boleh aja mandinya kaina. Cuma nang bagusnya yang abdalnya umpama berkumpul laki bini imbah isa itu nang langkarnya mandi. Boleh guring, boleh dengan catatan bawa bau udu. Dinta barangai takhfif meringankan. Nomor 2. Yang kedua menyampaikan air
Keseluruh anggota badan, menyampaikan air ke seluruh anggota badan, rambut dan celah-celah lubang anggota. Nah, jadi seluruh badan ya. Ulun melihat di dalam kitab hadis, sarah hadis, kata-kata seluruh badan itu maknanya dua. Seluruh badan. Satu, basyaran, kulitnya, kulit. Kita ini kan manusia disebut basyar. Insan manusia disebut basyarun. Mengapa manusia ini disebut basyar? Karena kita ini nang kelihatan di awak kulit. Kalau iwak sisik. Cuma ada juga iwak ada bersisik lah. Iwak paten. Apalagi kada bersisik. Tauman bersisik. Haruan. Nah dinta. Lele ngabujur. Itu kada bersisik tak. Nah dinta. Ada orang betakun lawan ulun. Boleh aja lah guru jar memakan iwak nang di dalam WC. Rupanya ditajunakan walut lele napa-napa di dalam jamban tuh. Apa gana-ganal guru ajar gitu tak. Jadi jar ulun memakan binatang yang binatang itu memakan kotoran itu hukumnya makruh. Makruh itu berarti kada haram sama itu. Mau nyepian hendak memakan silahkan. Anu jijik jar, punya jijik jangan dimakan. Kadang ngalih ada jawabannya. Ulun guru kada apa jar. Rasa nyaman jar. Nah, gitu. Yang penting kada haram dulu. Itu disebut namanya jalalah. Jadi binatang itu punya memakan kotoran disebut namanya jalalah. Lain kalalah. Kalalah tuh orang imbah beranak. Jalalah ngarannya. Jalalah itu binatang yang memakan kotoran. Hukum memakan binatangnya makruh. Makruh itu kada haram sama itu. Warik berbulu. Nah, warik berbulu. Kita manusia ada bulu, ada kulit. Cuma kita banyak kulit. Nah, nomor 1 kulit. Nomor 2 bulu. Wajib tuh sampai ke dalam-dalam janggut, sampai ke dalam-dalam jabis. Kalau kita berudu, dengarkan ulun, inilah perbedaan udu lawan mandi wajib. Kalau udu membasuh muha, munya janggutnya tebal, itu wajib inggan jahirnya aja, itu aja nah kada wajib sampai ke dalam-dalam agama tuh kada mauyuhi kita, kada malapahani kita. Jabis sama arit itu jabis, lain cacantong, lain sesengot. Oleh karena itu dengarkan ulun, sesengot itu sunat tipis, jangan sesengot kayak janggut tabel sampai tertutup bibir atas, makan waluh sangkut. Waluh ikan bakantut kejar, ikan bakantut kejar jurang apa gerang apa je bukan tut beritaan. Sekalinya mandi di sungai tahi tak cocok sesengot nyata bau kantut beritaan. Nah din teta. Jadi sesengot ini tipis, jangan tebal kayak janggut. Jadi sesengot punya tebal itu wajib berudu sampai ke dalam-dalam sesengot. Yang istisna itu 2 aja, janggut tebal dengan jabis tebal. Adapun sesengot tebal itu wajib sampai ke dalam-dalamnya, sampai ke kulit-kulitnya nih wajib. Kalau berudu janggut dengan jabis kada apa-apa, jahirnya aja. Nah, tetapi munya mandi janabah
mandi junub itu wajib sampai ke dalam-dalam janggut, ke dalam-dalam jabis, sama itu di kitab dinta. Kenapa guru jadi belain? Jawabannya kadang alih mandi wajib itu jarang. Adapun beudu sehari 5 kali. Jadi nang jarang itu dihukum makan sampai ke dalam-dalam. Kada bapak jualnya jarang juga. Lain beudu punya ke dalam-dalam itu ngarannya maras urang. Nah dinta. Jadi alhasil tidak ada agama yang paling mudah, yang paling nyaman kecuali agama Islam. Mudahan mati Islam. Amin ya Allah. Nah sudah. Jadi sekali lagi seluruh badan, baik itu rambut atau itu bulu membulu. Cuma ingatakan pasan ulun pulang. Badan di sini badan yang zahir, badan yang zahir. Dinta. Ada kalimat celah-celah lubang anggota. Dinta. Ampun maaf. Babinian jangan mandi janabat batalempoh. Babinian mandi janabat badangkak. Nah, bedangkak tuh dinta mandi. Nah, dinta babinian sama ini nah. Mengapa jadi bedangkak? Kan ada diisi lubang kemaluan. Jadi saapa guru? Jadi punya bedangkak sama ini. Nah, saapa inya tersenyum? Kada usah digambar gini lah. Saapa inya tersenyum, itulah jahir kulit. Saapa tersenyum, berarti orang bujang dengan orang balu berarti kada sama anunya. Apa menyambat lah. Bisa aku kada kau bulik macangan bertaan. Aku jadi sini aja. Apa tapi memayong. Jarum pukul 12 kita ikan bulik aja dulu jar. Kita orang belu itu batasan jahirnya tuh tak banyak, sama itu aja. Adapun orang bujang itu batasannya pasti kada banyak. Jadi bebinian mandi badang jangan mandi sama ini. Nah apa ngarannya nang betalimpoh nang kaya duduk tawarok. Nah sama ini mandi. Nah mandi jangan sama ini. Karena banyu kalau kok kada sampai ke lubang, di lubang telinga. Cuma jangan sampai mengungung. Tidak. Lubang burit pengguru. Nah lubang burit kada juanya sekadar jahirnya aja. Jadi munya ada orang mandi janabat babinian sampai jeriji masuk, itu bulan puasa bisa batal gitu tak. Anu babinian juga mandi itu jangan juga terlalu ekstrim, terlalu terlalu bewaswis sampai nang jeriji masuk ke dalam kemaluan. Cukup bedangkak saapa tersenyum, nah itu pangisimbur. Itu nah simbur aja lagi sama itu. Kada usah nang jeriji masuk nang sampai ke dalam-dalam, itu mandi junub bewaswis ekstrim namanya. Apalagi sampai mencucuk lubang burit, itu kada berakal sama sekali. Mandi itu orang tuh kada belajar fikih. Dinta ini mata nih aja nak kada wajib ke dalamnya, ya kah? Muntung kita kada wajib nang disimbur muntung. Kada wajib karena itu bukan zahir kulit. Mudahan paham di arti zahir kulit. Jaga itu. Nah sudah. Sunat mandi banyak diantaranya. Nomor 1 mandi membaca
Bismillahirrahmanirrahim. Jangan mandi kada babis Bismillah. Napa gerang bismillah tuh? Bismillah itu termasuk menolak bala. Bismillah itu menolak bala. Jadi jangan mandi kada bismillah. Bismillah itu barakat. Al basmalah miftahul barakah. Bismillah itu anak kuncinya berkat. Kita tuh punya kawa apa aja mulai dengan bismillah. Karena bismillah tuh ingat Allah. Inya punya di awal ingat Allah, di tengah-tengah, di akhirnya ditolongi ingat Allah. Di awal aja kada ingat. Di awal aja kada ingat, apalagi di tengah. Tuh bahasa ulun sama eta. Santri pondokan mengaji ke Martapura. Santri baru nih. Santri baru aja kulir kayak pas santri lawas beterai hanyar itu nang kahulu kahilir ke pengajian guru. Nah dinten nang langkar tak. Jadi jangan kada babis Bismillah. Nomor 2, berkumur dan memasukkan air ke hidung. Ini mirip sunat wudu nih. Nah dinta. Jadi bakumur masukkan air ke dalam hidung. Ini dalil menunjukkan muntung dengan hidung itu kada wajib sampai banyu, apalagi mata. Dinta. Bari dibunguli orang juga liga karena kan munya beudu tuh wajib mencilak. Jadi sama ini pang beudu noh. Menciling sama itu noh. Dicimbur. Jadi harus padas. Oh sekalinya waktu mengaji dipintari orang tua kadeda sampai nang padas makruh lagi sekalinya. Makruh. Jangan nyakiti mata dinta. Yang kada boleh itu beudu bakantip bibir. Sama ini beudu nah. Ini kada boleh. Karena bibir ini hukum apa? Hukum muha. Jadi jangan sampai Nah sama tuh mandi batal limpuh nih. Tuh sama tuh bekapit bibir. Kalau kau banyu kada sampai. Kemudian yang ketiga berudu. Sunat berudu. Nah, jangan rakan ulun. Kita apa yo? Mandi itu mengubuinya berdahulu kepala 3 kali, bahu kanan 3 kali, bahu kiri 3 kali. Kita ini melihat juga di HP. Di HP itu jar mengubui itu mulai batis atau mulai bahu kanan ke bahu kiri, kepala berdudi-dudi. Ada ulun lihat guru sama itu malah jadi. Mengapa garang jar kalau kok anu jar rabah di WC. Nah sama ini aja nah. Kita nih komplain antara kesehatan, umpama kesehatan lah, antara kesehatan inta kalau anom-anom gagah-gagah nang tuhani darah kita kada sama lawan darah anum. Darah nang tuhani anu agak sudah kental. Ya kan, agak sudah masin benar, darah tinggi, gula darah, kolesterol tinggi, dinta. Jadi mandi di kamar mandi takutan kalau kok rabah, dinta. Sama ini aja, supaya kita jangan komplain antara syariat dengan kedokteran. Nggih. Ada solusinya. 1, solusinya sebelum mandi subuh mandi tadi teh, usahakan minum banyu hangat kuku supaya parut ini panas. 1. Jadi punya hendak mandi subuh ya kah minum secangkir banyu hangat kuku minum hanyar mandi. 1.
Nomor dua atau, kalimatnya atau, punya atau itu berarti pilihan lah. Nggih, anak digawi sunyaan silahkan. Paling kurang atau itu pilihan, bukan dan. Kalau dan itu kan dikumpulkan. Atau pian mandi gunakan banyu. Ini orang sugih bang nang di hotel-hotel. Orang sugih menang di hotel-hotel ada kalau munya putar ke Habang, munya putar ke hijau dingin. Nah, jadi putarakan ke Habang sedikit. Ulun hanya paham mengapa bahasa Arab kamar mandi itu disebut hammam. Hammam itu kamar mandi. Hammam itu diambil kata-kata hamim. Hamim itu bukan neraka. Hamim itu banyu panas. Hamim itu banyu panas. Maka kamar mandi itu disebut hammam. Diambil kata-kata maun hamim, air panas. Karena di Arab itu punya dingin bener. Lain kita tropis dia masih garis katulistiwa di atas kalbar Pontianak, punya panas kada panas benar, punya dingin kada dingin benar. Tuh gin kulir mandi subuh adinta. Nah jadi ayu pang nang kayak kekanakan lahir tuh nah ditambahi banyu jadi hangat-hangat koko. Nah dua supaya kita berdahulu mengubuhin apa kepala. Nomor tiga jangan atau yang ketiga jangan tinggalkan sebelum berkubui kepala baudu. Karena di dalam kitab Padilah Udu, siapa orang yang berudu, orang itu insya Allah kada ditimpa bala musibah. Wahai Musa, apabila ikam dapat musibah, hal ikam kada berudu, jangan celak kecuali diri ikam aja. Mengapa kada berudu? Pinta, ulun sanang supir kah penumpang kah siapakah punya musafir jangan kada berudu. Sama mandi tadi. Jadi jangan takutan istilah rabah di kamar mandi. Ulun ulang nih nah, Ini nang tuha-tuha nah. Nang anom sama ai. Inggih, nang sudah ada kolesterol, darah tinggi, asam urat, segala gula. Inggih. Apalagi ada mendengar orang berceramah di HP, mandi itu jur mulai kaki naik ke atas, jangan langsung dikuboi kepala kalau korabah hanyut naham. Sedangkan guru melajari berdahulu menguboi kepala. Komplainnya solusinya sama ini. 1, sebelum mandi minum banyu hangat-hangat koko, banyu panas. Atau mandi pian pakai banyu panas yang putarannya tuh ke Habang. Pinta. Darah kita ini bako kental, munya pakai banyu panas. Apa ngarannya? Incer-incerna paham dia. Paham. Pinta. Ujar dokter juga panglah. Musim panas dengan musim hujan, orang yang kena serangan jantung paling rancak di musim dingin lawan musim panas. Orang yang paling banyak kena serangan jantung musim dingin. Kalau musim panas darah kita cair. Oleh karena itu sama ini aja dengarkan ulun, mudahan kita sehat panjang umur. Terapi sehat tuh kadang alih kada cari sesuatu yang panas. Cari sesuatu yang panas. Olahraga apa? Gerak melahirkan apa? Al-harakat tanzilul hararah. Gerak itu melahirkan panas. Nah panas ini punya mau panas. Ini penyakit itu ujar di kitab Sawi tafsir Jalalain, penyakit itu 75% datang di dingin.
Berarti obat penyakit itu 75% datang di panas. Umpat betakon, kurma panas ada? Kurma tuh buah panas. Madu tuh panas. Jamu. Orang beheri punya orang ulu sungai itu si sari gading diminum orang. Kalau martapura singa banting. Di mah bakal jadi banting hidup. Minum sari gading lawan singa banting tuh. Akar mah akar, pucuk memucuk tuh panas. Olahraga tuh panas. Atau minum banyu hangat-hangat, kuku tuh panas. Ini ketujuh kita mami ayam membakso banyunya teh. Nah, nyaman pang bukan dilarang kada pang, silahkan pang. Cuman nang langkar tuh dasar banyu hangat-hangat, kuku parut tuh nyaman. Itu aja pasan ulan. Anu jangan takutan bedahulu mengubui kepala. Asal minum banyu hangat atau mandi banyu hangat atau berudu, karena Allah kada menimpakan bala lawan orang nang berudu. Jangan tinggalkan udu sebelum mandi, karena udu itu menolak bala nang kayak bismillah tadi. Yang keempat, menggusuk badan. Dalkon. Kalau majib Imam Malik dalkon itu wajib. Syafi'i, Ahmad bin Hambal, Abu Hanifah dalkon itu menggusuk itu sunat. Mengapa Imam Malik jadi wajib menggusuk? Anu jisidin kalau ko ada sisik iwak, kalau ko ada salon pas handaplas, kalau ko ada pernah merikit di awak cat, kalau digusuk-gusuk, kalau ko pacol. Non apiknya Imam Malik tulah, apiknya Imam Malik. Itu kejadian guru di sekolahan, lain ulon. Maajar di papan tulisna menulis gatal begeru belakang imba begeru tajepai apa nang panas koyo tuh apa panas pulang. Minyak angin panas kada? Minyak panas tuh ubat, sama itu aja. Panas tuh ubat. Anu apa salon pas koyo yang pijat sendiri tuh nah dinta. Astagfirullahaladzim. Kakanakan ini kitab guru ulah pertanyaan soal ini tulisakan sambungakan. Guru hendak bulik kemana guru? Bulik ke rumah bang. Maaf pak, sarah ko aja sih. Sampai ke rumah pacul baju kuyak apa tadi? Koyo kubui bahasa sidin batal udu bahasa mengkoda sembahyang subuh. Itu dalil mandi subuh kada bagus. Coba begusok, cucuk begusok itu sunnah. Cuma punya begusok tahar kada. Ini kada dintu aja nah. Inta buka hai lagi sembahyang subuh pas kada tercabut nang koyo tadi salah mandinya kada sah. Belum jami'il badan bu, kada seluruh badan. Nah dinta nomor 5 menghadap kiblat nang kaya beudu juga lah. Jadi punya kolam ganal kayak di pesantren tuh nah mandi. Jadi usahakan mana posisi menghadap kiblat. Karena bainal abdi wal kiblati rahmatullah. Antara hamba dengan kiblat itu adalah rahmat Allah. Dangarakan ulun nang hadir di sini muruk salawar kah? Caramin kah? Beguguntingan kah? Ulun paling senang ada tukang gunting di sini Mang Haji. Oh tukang gunting. Usahakan mun kawa orang nang begunting itu mun kawa menghadap kiblat. Sama kita tahalul tawaf sa'i itu nah becukur kala ya kala kita becukur tuh langkar menghadap Baitullah, menghadap kiblat nang langkar kita. Satu tukang gunting usahakan
cermin pian, meja, kursi, kedudukan orang beguntingnya menghadap kiblat. Satu. Yang kedua, tukang gunting begunting itu mulai sebelah kanan. Ini begunting mulai kiri sama tukang urut tukang urut tuh mulai betis kanan, jangan mulai kiri. Dan begunting itu pulang tukang gunting mulai dengan bismillah, dengan takbir bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nah jadi tukang gunting nih jangan begunting mudil pada rajin nih gitu. Ini mengaji hari Kamis ini nih 3 buteng. Oh tukang gunting 3 buteng amalan hari ini. 1 hadapakan ke kiblat, 2 mulai dengan kanan, 3 mulai dengan bismillah dengan takbir. Nah kayak apa orang bercukur, nah kayak apa orang bertahalul, sunat tahalul itu kan dinta. Sunat tahalul itu dinta. Menghadap kiblat kanan, kemudian membaca takbir. Nah kayak apa orang menyembelih kambing. Sama ya kalau menyembelih juga kalau akikah memotong rambut kekanakan tanah itu di kitab langkarnya sama itu. Nomor 6 mendahulukan membasuh sebelah kanan. Nggih, kanan dulu hanyar, kiri kepala dulu sudah tadi pas berniat. Yang ke-7 menyelah nyelangi rambut jari ini masuk menyelangi rambut. Nah kemudian mandi sunat selagi akan datang, termasuk mandi Jumat dengan mandi hari raya selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.